Aso! Hej! Ukiorpassuit oqaluuserineqartarsimasoq, soorunami utaqqikkatassimasarput taamatut aallartinneqalernera kiisami soorunami nuannaarutigeqaarput. Nuannerpoq aamma misigissutsikkut aalassaffiuvoq ukiorpassuarni eqqartorneqartarsimasoq Atassumminngaanniit illuatungiliukkaluarluta, tapersersorsimagatsigu ukiorpassuarni taavalu piviusunngornissaanut aamma suleqataaffigisimallutigit. Ukiorpassuarni oqaluuserineqartuarsimasoq kiisami nivariaqqaarnermik aallarnerneqarpoq. Kangerlussuup qinnguaniit Sisimiut ungasinngisaani Kangerluarsuk Tulliup tungaanut aqqusinniassap maanna aallartinneqartup 123 kilometerinik isorartussuseqartussap suliarinera aallartillugu Kangerlussuarmi Kellyvillemik pisartagaanni juulip 20-ani nivariaqqaartoqarmat persuarsiorfiuvoq. Ukiunilu ima amerlatigisuni oqaluuserineqartarnera eqqarsaatigalugu ilumut piviusunngorsinnaanera innuttaasut ilaannit tupinnanngitsumik upperineqarunnaarsimagaluarpoq. Aqqusinissaq ilumut piviusunngussavaa aamma sinnattuinnaassavaa. Aqqusinissarmi oqallisaaginnartuarnikuummat innuttaasut ilumut aqqusinniornissap piviusunngussaneranik qulaleraluartartut arlaqarsimassagunarput. Nivariaqqaarneq Kangerlussuarmi innuttaasut, tikeraat, suleqataasut aamma politikerit aqqusinissap piviusunngortikkiartuaarnerani siuttuujuarsimasut peqataaffigisaat aamma uagut peqataaffigaarput. Pilluarta, qujanaq illillu. Tassa kiisami. Qujanaq illillu. Tassa misiginartorujussuuvoq borgmesteriugallarluni, taama suliassaq aallartinnikuusoq ukiut amerlasoorujussuit matuma siorna. Aammalu soorunami uagut sioqqullutalu suliassaq oqaluttuarisaanik malillugu ingerlanneqalereersimasoq. Taava aamma massakkut allarujussuarmik nasaqarlunga taamatut peqataaffigalugu assorujussuaq ineriartornera taamaalillugu qularnaatsutut malinnaaffigisinnaalerlugu nuannerpoq. Maani Kangerlussuup qinnguani nunaqarfik mittarfissuaq, tassa Kangerlussuaq, angalasunit ukioq kaajallallugu aqqusaarneqartuartarpoq. Feeriarlutik sulillutilluunniit angalasut, takornariat, piniariat allarpassuillu maanaartarput. Mittarfissuarmiit anillalaaginnarluni pinngortitarsuaq periarfissarpassualik sorpassuarnillu uumassusilinnik ujameriattuinnaq aanaararsuaq. Inuit pinngortitamiinnarmik nuannarisallit misigisassarsiorumatuut paasisassarsiorumatuullu pisorpaluttulik qimallugu pisullutik ingerlaarfinnaavat aamma tassaavoq Kangerlussuarmiit Sisimiunukarneq imaluunniit Sisimiuniit Kangerlussuup qinnguanukarneq. Aasaanerani pisullutik aamma arpallutik ukiukkullu snescootererlutik qimusserlutilluunniit ingerlaartartut maani inuilaarsuarmi avatangiisilunneragassaagunanngillat. Tamaani ingerlaarfigineqartuartartumi aqqusineqalernissaa ukiorpanni oqaluuserineqartuartarpoq. Politikerillu eqqartortuartarmassuk aamma tusagassiuutitigut taanna aqqusinniornissamik takorluugaq sammineqartuartarluni. Kangerlussuarmiit Sisimiunut aqqusinissaq 170 kilometerisut isorartutigissaaq. Aqqusinniornissaq 300 Aqqusinerup qaqugu pilersinneqarsinnaagaluarnera Hermann Berthelsenip oqaatigisinnaannginnerarpaa. Qeqqata Kommunia Sisimiullu Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqqusinniornissamut suliaqarnermi ullumikkut alloriaqqissinnaanngorput. Juulilli ulluisa 20-at ukioq 2020 tassaavoq Qeqqata Kommunianut pingaartumillu Kangerlussuarmi innuttaasunut allarpassuarnullumi ulloq immikkuullarilluinnartoq, tassa ulloq nivariaqqaarfik. Aqqusinissap oqaluuserineqartuartartup aallartinnissaanut aqqut takisimaqisoq naggaserlugulusooq Kangerlussuarmi mittarfimmiit nivariaqqaarfissap Kæleviilimik taaneqartartup tungaanut 15 kilometerit pusserpugut. Nivariaqqaarfissap tungaanut ingerlaarnitsinni aqqusinniassap tusagassiuutitigut ukiut ingerlanerini sammineqartarneranit atagu takusaqaqqaalaarallarta. Kangerlussuarmiit Sisimiunut aqqusinissaq 170 kilometerisut isorartutigissaaq. Aqqusinniornissaq 300 millioner koruunit missaannik akeqartussaq Inatsisartuni ukiamut aamma aalajangiiffigineqassaaq. Tassa aqqusinniornissaq angallannermut tunngassuteqaannannginnami, inuit angallannerinut, kisianni aamma tunisassiornermut siunissami aningaasarsiornissatsinnut massakkut nunatsinni amigaatereqisatsinnut periarfissiisussaagami arlalissuarnik. Taakkulu nunamut tamarmut iluaqutaanissaanerat aallaavigalugu, taamaammat akerlerineqannginneranut maannamut tusaaqannginneranut tamakku ilaatigut patsisaagunarput. Soorunami suli uummavoq aamma qanoq oqassaaq allaninngaanniit suli naaggaarneqarlitsigata aamma ingerlajuaannarnissaa naatsorsuutigilluinnarparput, taamaammat kissaatitsinnut ilaajuaannarpoq. Aqqusinerup qaqugu pilersinneqarsinnaagaluarnera Hermann Berthelsenip oqaatigisinnaannginnerarpaa. Tassa oqarsinnaanngilaq qaqugu. Tassa aningaasaliisoqarnissaa apeqqutaalluinnarpoq aamma, aningaasaliisoqariarpat aningaasaqartinneqaleruni soorunami aatsaat piviusunngorsinnaavoq. Qeqqata Kommunia Sisimiullu Kangerlussuup Sisimiullu akornanni aqqusinniornissamut suliaqarnermi ullumikkut alloriaqqissinnaanngorput. Kangerlussuup Kangerluarsuk Tulliullu akornanni aqquserniassamut avatangiisitigut sunniutigisinnaasaanut kommunip nalunaarusiaa Naalakkersuisunit akuerineqarpoq. Kangerlussuarmiit Sisimiut tungaanut aqqutip sanaartorneqarnera siulleq juulimi aallartittussanngorpoq. Qeqqatami Kommuniata MTHK-rillu aqqusinniornissamut juulimi aallartinneqartussamut ippassaq isumaqatigiissuteqarput. Maanga nivariaqqaarfissamut Kæleviilimut apuukkatta Kangerlussuarmi innuttaasut tikeraallu pisussamut persuarsioqataaniarlutik apuuteqareersimapput. Aqqusinniassaq aallartillugu nivariaqqaartussaq Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen, politikerillu allat aamma aqqusernup sananeqarnissaani siunnersortit suleqataasussallu apuummata nalunaaqutarlu tallimanngormat pisussaq aallartissinnaanngorpoq. Nuanneq, inuit taama amerlatigisut takkussimasut takullugit tikilluaqqussooritsi. Persuarsioqaanga ukiorpassuarni oqaluuserineqartarsimasup nunatsinnilu oqaluttuarisaanermi aqquserngit takinersaraligassaata. Kiisami sanallugu aallartinneqalerneranut kommunalbestyrelsi innuttaasullu sinnerlugit ullumikkut oqaaseqarsinnaagama. Naluneqanngitsutut una aqqusinissarsuaq ukiorpassuarni oqaluuserineqartarsimavoq. Ukiunilu ima amerlatigisuni oqaluuserineqartarnera eqqarsaatigalugu Ilumut piviusunngorsinnaanera innuttaasut ilaannit tupinnanngitsumik upperineqarunnaarsimagaluarpoq. Qeqqata Kommunianiit isumaqartuaannarsimavugut Sisimiut Kangerlussuullu akornanni nunarujussuaq Sermersuarmiit imaanut sineriaqartoq siulersuatsinnik namminneq nukitik kisiisa motoreeralugit ukiussamut piliniarfigisarsimasaat UNESCO-mullu eriagisassanngortinneqarsimasoq Aasivissuit Nipisat tuttunik umimmannillu takusassaqarluartoq tamajuitsussarsinniarlunilu umimmanniartitsiffigissallugu nunatsinni periarfissaginnerpaaq aasaagaluarpat ukiugaluarpalluunniit tupinnaannartumik pinnissuseqartoq 3 kilometeringajannillu takissuseqartumik nunatsinni isumannaannerpaamik mittarfeqareersoq aqqusineqalernermigut aningaasarsiornikkut takornariaqarnikkuinnaanngitsoq kisianni aamma Issittumi ilisimasassarsiornikkut annertuumik nunatsinnut tapertaasinnaasoq. Aqqusinniortussat ingerlalluarnissaannik kissaallutigit isumalluaqaagut neriulluarlutalu siunissatsinnut. Qilanaalereerpugullu neriulluta aappaagu Sisimiuniit cykelerluta ATV-erlutalu tamaanga ilissinnut tikeraarnissassinnut. Aqqusinersuartaassap piviusunngortinneqarnissaanut sulissuteqarsimasut siuttuusimasullu ilagaat Sisimiut Kommuniugallarmat kingornalu Qeqqata Kommuniani borgmesteriusimasoq maannalu Inatsisartut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaanni siulittaasoq Hermann Berthelsen. Oqaluttuarisaanerput malillugu 1960-ikkunnili taamatut aallartinneqarsinnaanera ilimagisaarutigineqartarsimagaluarpoq tusatsiakkat taamanikkut malillugit, kisiannili toqqaannartumik taamatut allassimasoqarneranik takussutissaqarsimanani. Taamaakkaluartorli 1964-imi Dansk Arctic Contractorsi taamatut pilersaarusiornissamut ministereqarfimmut taamani Grønlands Ministeriamut taaneqartartumut 1966-imi tunniussaqarsimavoq pilersaarummik. Tassuuna takussutissaavoq suliassaq qangali eqqarsaatersuutigalugu aallartinneqareersimagaluartoq. Ajoraluartumilli 1970-imi ministereqarfiup taassuma taamanikkut oqaatigisimavaa ineriartorneq Kalaallit Nunaanni assigiinngippallaalissasoq, taamaammallu taamatut aqqusiniornissami pilersaarut unitsissimallugu. 1970-ikkunniit 2000-ikkut aallartinnera tikillugu aqqusinniornissap piviusunngortinneqarnissaanik oqalliseqarneq ingerlajuarpoq. Ukiullu ingerlaneranni aporfissat arlaqarsimaqalutik. Aqqusernulli takorluukkamiit piviusunngortinnissaa ukiut 20-t matuma siorna qularnarpallaarunnaariartorsimavoq. Sisimiuni kommunalbestyrelsimi 2003-mi rapportiliortoqarsimavoq. Tassanilu takuneqarsinnaavoq ilaatigut aatsaannguaq borgmesterip oqaatigisaattut ineriartorneq annertooq ingerlanneqarsinnaalissasoq, taamaalillunilu tamanna piviusunngornissaminut ullumikkut aallartittussanngorpoq. Pisussaq utaqqineqartuarsimasoq kiisami piviusunngorsinnaanngorpoq, tassalu nivariaqqaarneq. Aso! Hej! En, to, tre. Hurra! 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 Pilluaritsilu tamassi. Hermann, pilluarta, qujanaq illillu. Tassa kiisami. Qujanaq illillu. Tassa ulloq nuanneq ila ukiorpassuit oqaluuserineqartarsimasoq, soorunami utaqqikatassimasarput taamatut aallartinneqalernera kiisami soorunami nuannaarutigeqaarput. Borgmesterip saniatigut nivariaqqaartut tassaapput Qeqqata Kommuniani borgmesterip tullersortaa Siumumeersoq Gideon Lyberth aamma kommunalbestyrelsimi Atassut sinnerlugu ilaasortaq Kangerlussuarmilu ukiut 20 sinnerlugit najugaqarsimasoq Anna Karen Hoffmann. Nuannerpoq aamma misigissutsikkut aalassaffiuvoq ukiorpassuarni eqqartorneqartarsimasoq Atassumminngaanniit illuatungiliukkaluarluta, tapersersorsimagatsigu ukiorpassuarni taavalu piviusunngornissaanut aamma suleqataaffigisimallutillu. Kangerlussuarmiilluni siunertalimmut aalajangersimasumut ineriartoqqinnissaanut peqataalluni nuanneq. Tassa misiginartorujussuuvoq borgmesteriugallarluni taama suliassaq aallartinnikuusoq ukiut amerlasoorujussuit matuma siorna. Aammalu soorunami uagut sioqqullutali suliassaq oqaluttuarisaanik malillugu ingerlanneqalereersimasoq. Taava aamma massakkut allarujussuarmik nasaqarlunga taamatut peqataaffigalugu assorujussuaq ineriartornera taamaalillugu qularnaatsutut malinnaaffigisinnaalerlugu nuannerpoq. Aqqusinniassap maanna aallartinneqartup suliarineqarnissaa uani takusinnaasatsitut immikkoortunut sisamanut agguarneqarsimavoq. Tassa etape A, B, C aamma D. Etape A-mi sananeqartussaq 21 kilometeriusussaq meterinillu arfineq-marlunnik silissuseqartussaq Nivariaqqaarfimmiit Kælevillemiit Tasersuup tungaanut aqqusiassaq biilerfiusinnaasunngorlugu ujaraaralersugaassaaq. Aqqut 102 kilometeriusussaq meterinillu pingasunik silissuseqartussaq etape B, C aamma D-mi sananeqassaaq. Imaattunullu nunakkoorutinut, tassa ATV-nut, ingerlaffiusinnaasussaassaluni. Etape A, B, C aamma D-mi aqqusinniornissaq katillugit ullunik 67-inik sivisussuseqassasoq naatsorsuutaavoq. Aqqusiornerlu pilersaarutit malillugit ingerlassappat oktoberimi piareernissaa pilersaarutaalluni. Suliamut maanna aallartinneqartumut Qeqqata Kommunia katillugit 54 million koruuninik immikkoortitsinikuuvoq. ATV-nut aqqusinniassap siunissami biilerfiusinnaasunngorlugu ujaraaralersorneqarnissaa anguniagaavoq. Taassumalu pilersaarusiorneqarnissaanut Inatsisartut 5 million koruuninik aningaasaliissuteqarsimapput. ATV-nullu aqqutip siunissami ujaraaralersorneqarluni biilerfiusinnaasunngortillugu piviusunngortinneqarnissaanut Inatsisartut aningaasaleeqataassasut anguniarneqartoq borgmester Malik Berthelsen ilisimatitsivoq. ATV-nut aqqutaareersup siunissami iluarsaallugu ujaraaralersornissaa aamma aqqusernup Sisimiut tungaanut sananeqarnissaa ilanngullugu 400 aamma 500 million koruunit missaannik akeqassasoq missingersuutigineqarpoq. Aqqusinersuartaassarli naammassiguni nunatsinnut iluaqutaassasoq neriuutigineqarpoq. Aqqusinissarmi naammasseriarpat takornarianit kajungerineqarnissaa aamma ilimagineqarluni. Nunatsinnut takornariassat amerlanerusut tikisittalissagutsigit taava ullumikkornit amerlanerusunik aammalu ullumikkut qinigassaanngitsunik neqerooruteqartariaqarpugut, unalu Sisimiut Kangerlussuullu akornanni nunarujussuaq periarfissarpassuarnik ammaasussaavoq. Nunalu takusassaq tikikkuminarnerulissappat aqqusineq pisariaqartipparput, soorlu nunani allani tamanna takusaripput qanoq iluaqutaatiginersoq. Soorunami neriuutigaarput Qeqqata Kommuniani kommunitsinnut takornariaqarnikkut allatigullu inuussutissarsiuteqarnikkut iluaqutaajumaartoq. Qeqqata Kommuniinnaanngitsukkut aamma nuna tamakkerlugu nunamut, kommunimullu iluaqutaanissaa soorunami neriuutitta annersarivaat. Pinngortitami taama annertutigisumi aqqusinniulernerup kingunerisaanik nunarujussuup innarlerneqarnissaa aamma avaqqunneqarsinnaanngilaq. Sisimiuni innuttaasut ukioq manna februarimi ataatsimiisinneqarmata borgmester Malik Berthelsen aqqusinissaq pillugu saqqummiivoq. Aqqusiornermilu uumassusillit sunnerneqarnissaat innuttaasut eqqartugaasa ilagaat. Taama nipitutigisunik maskiinanik isertarfigineqalerpat nunatsinni uumasunik aqissut ukallit pingaartumillu tuttut siussaasut taamaalillutik nuinnissat nunatsinni immaqa sermip tungaanut taakkununnga piniartunut aamma kaasarfiani ilanngartuutaassapput. Tamakkernissaanik ernumatiginnittoqartoq soorunami aamma taakkua naatsorsuutigerekkatsitut tusaavagut. Qanorluunniit ingerlaartigigaluaratta uumasut qanoq sungiussiatigisut takoreerpagut, tassami ilaanni unittariaqartarpugut tuttoqangaarmat aqqutitsinni. Christer Stolbæk Kangerlussuup ilaani aatsitassarsiorfiliarineqartumi Qaqortorsuarmi sulisimavoq, tassanilu takusani aallaavigalugit aqqusinniortoqarneratigut tuttut qimarratilernissaat ernummatiginnginnerarpaa. Dumperinik ingerlatsinitsinni taavalu gummikædit qaartitsisarlutalu pigaluarluta aqquserniornermut atatillugu maluginiarparput uumasut qanoq sungiussiatigisut, tassami piniarneqannginnertik nalunngikkaangamikku, soqutiginataluunniit saneqqukkaangatta aqqusinikkoortarput, unittariaqartarpugut, taamaattumik uanga aqqusineq una Kangerlussuarmiit Sisimiut tungaanut pilertussaq pippat, piniartut ernumagisaat ernumagivallaanngilara. Kangerlussuup qinnguaniit Kangerluarsuk Tulliup tungaanut aqqusinissamut tunngatillugu Qeqqata Kommuniata avatangiisinut sunniutissanik naliliinermik nassuiaataa ASN-imik naalisarneqartartoq Naalakkersuisut juunip qiteqqunnerani akuersissutigaat. Taassumalu kinguninngua MT Højgaard aqqusinniornissami suliarinnittussanngorlugit isumaqatigiissuteqarfigineqarput. Maanna aqqusiassap aallartinneqartup suliarineqarnerani pinngortitap sunnerneqarnissaa minnerpaaffimminniitinniarneqartussaassammat aamma nunani allani assingusunik sanasoqartareermat aqqusinniornissaq politikerit ernumanartoqartinngilaat. Eqqarsaatigigutsigit Kangerlussuarmi maani aqqusinerpassuaqarpoq, ila Kangerlussuarmiut sungiusimavaat aqqusinerpassuarminni tuttut sumi tamaani takussaanerat, taamaattumik isumaqarpugut tuttut tammarsinnaaneranik ernumassutissaqanngitsugut, kisianni soorunami inuit angallattoqarneratigut immaqa sunnerneqarsinnaapput ungasilliallannerit, kisianni Kangerlussuarmi aammalu uani Qaqortorsuarmi aatsitassarsiorfimmi takuneqartareerput aqquserngit aqqusineqaraluartorluunniit tuttut takussaajuaannartut, taamaattumik isumaqarpunga ernumassutissaqanngitsugut annertunerusumik. Soorunami aallaqqaammut eqqartorneqalermat tamakkua eqqumaffigilugit misissuinerit aallaavigalugit paasisassarsiortarsimagut Atassumminngaanniit. Soorunami minnerpaaffeqartoqarnissaa mingutsitsisoqannginnissaalu ulorianaatilimmik soorunami pingaartillutigu Atassumminngaanniit eqqumaffigisimavarput. Oqaatigissavara nunarsuarmi siullersaalluni maani aqqusinaliortoqanngilaq, nunarparparparpassuaqarpoq, massumatut uumasorpassuallit pinngortitami uagutsinninngaanniit annertunerujussuarmik eriagineqartussanik, taamaammat misissuinerit aamma takutippaat annertunerusumik tamakkununnga sunniuteqarnavianngitsoq. Ilaannikkut akerlilersuisut sakkoq taanna atortaramikku pinngortitaq uumasut naasut suugaluartulluunniit akuerserneqassasut, kisianni eqqaamasigu immaqa minnerpaamik nunaqarput 100 taamatut ittumik aqqusineqareersunik sooq taava uagut sapissavarput. Aqqusinissaq maanna aallartinneqartoq maanga Kangerluarsuk Tulliup tungaanut sananeqassaaq. Aqqusinerlu Sisimiut tungaanut ilallugu 30 kilometerisut isorartutigisumik aqqusinniortoqassasoq anguniagaavoq. Aqqusinissaq uani takusinnaasatsitut aappaluttumik titarneqarpoq. Aqqusinniortoqalertinnaguli ASN-imik nassuiaat nutaaq aamma akuerineqaqqaartussaavoq. Aqqusinissatummi takorluukkap nalaani imeqarfeqarpoq. Nassuiaammillu Naalakkersuisut akuersissuteqarnissaat ukioq manna pisinnaassasoq Malik Berthelsenip neriuutigaa. Nivariaqqaarneq persuarsiorfiusoq naammassilluinnartorlu Sisimiuniit Kangerlussuup qinnguanut aqqummik ilisimannilluartoq Ulluni tallimani pisoreerluni nivariaqqaarfimmut apuuttoq naapipparput. Taassuma aqqusinniarneq aallartillugu nivariaqqaarneq nuannaarutigeqaa. Arlalippassuariaqalunimi tamanna aqqut ingerlaarfigisarsimavaa. Ingerlaviga 94-imiilli. 94-imiilli ullumikkumut pisuffigisagakku 21-riarpara taanna aqqutaa. Taavalu una qujanartumik naammattuugaara qangali eqqarsaatarisarsimasoq sunaaffa nivaqqaarneq tassaniittoq takugakku assorsuaq qamuuna tulluunnarpunga ilaa qangali pilersaarut aqqutigisartagara ataasiinnaanngitsoq imaalillugu aqqutigisarsimasara massakkut aqqusininngornialerluni aallartinnera naammattoorluara. Takorluugaq ukiorpassuarni oqaluuserineqartuarsimaqisoq nivariaqqaarnermik kiisami aallarnerneqarpoq. Aallartinnissaanullu aqqut takisimaqisoq maanna piviusunngoriartuartussaassaaq. Aqqusinissallu maanna aallartinneqartup 123 kilometerinik isorartutigisussap aappaagulu ingerlaarfigineqarlualereersinnaasussap siunissamilu Sisimiut tikillugit aqqusinniortoqareerpat 153 kilometerinik isorartussuseqartussap nivariaqqaarfigineqarnerata kingorna isumalluarneq minnerunngilaq. Tassa neriuttorujussuuvugut, tassa eqqarsaatigissagutsigu kommuni uagut inukitsunnguuvugut, aningaasanillu amerlanerusunik kaaviiaartitsisoqalissappat kommunitsinni, taava pisariaqartippagut kommunitta Kalaallit Nunaata avataaninngaanneersut inuit amerlanerusut uagutsinnut tikittalernissaat, taamaalluta aamma neriniartarfinni, unnuisarfinni, pisiniarfinnilu allani aningaasanik amerlanerusunik kaaviiaartitsisoqalernissaa taanna pissammat. Soorunami siunissami neriuuteqarfigivara annertuumik iluaqutaajumaartoq oqareerneq takornariaqarnikkut innuttaasunik inuutissarsiuteqarnikkullu Kalaallit Nunaanni. Aammalu ingerlalluarnissaa soorlu borgmesteritta eqqaareeraa, nunani allanitulli soorlu tikikkuminarsaanerit massakkut aamma UNESCO eriagisassaq nuna pinngornera aallaavigalugu aamma tikikkuminassusaa aamma tassani anguneqarsinnaammat assorujussuaq neriuuteqarfigivara. Tassa naatsorsuutigilluinnarpara inuutissarsiutit nunatsinni assigiinngitsut massakkut sinerissami pigineqareerinngitsut, tassami nunami suli atuisoqanngilaq annerusumik saqqummeralerumaattut, uumasuuteqarfiit, nersutaateqarfiit, takornariaqarnikkut aammalu aqqusineq atorlugu nunamik annertoorujussuarmik atuineq, taamaalillugu aningaasarsiutaasinnaasut nutaarluinnaat takkussuutissapput, taannalu aamma nunatta sinnerata iluaqutigikutsuussavaa.